National Highway 29 do partially block kuri kena 7 Mile Chumukedima via Mainamsi pra Kohima jabole rasta diversion kuri kena aya do. Itu rasta bishi biya hua nimite commuters khan bishi digdar pai ase. Itu alternative diversion rasta do jaldi banabole public khan appeal kuri ase. IB ground report sabo, reporter Adona Lothe. National Highway 29 Chumukedima pra Kohima ja laga roads tu partially itu block kuri di kena itya yate Lengra rasta te divert kuri kena itya alternate road tu Chumukedima, 7 Mile Chumukedima pra ahi kena itu Mahaikam Sokovi pra Mahainamchi road te itya alternate route tu divert kuri kena itya aha ase. Kintu itu Lengra rasta tu nabana nimite itya public khan bishi inconvenience pai kena rasta choto ase, itu opor te rasta biya hua nimite public khan itya bishi inconvenience pa laga moikhan itya pai ase, aro alag rasta nathaka nimite itu he lifeline kuri kena itya Chumukedima la rasta pra road diversion tu itya jai ase. National Highway 29 te rasta itu pathor khan, mati khan giri kena block hoise koile, itu la rasta alternative tu di kena ahi thake. This time first time nohoi, tin bar, char bar enika routes te patai thake. Kintu rasta banabole laga tu itya tak bi state government bi ekta step loi kena itu nabanai kena thaka nimite bishi biya hoina traffic bi bishi jam ase. Hoile bi aji laga traffic updates tu moikhan sa hisab te aji laga traffic tu iman biya tu nohoi, kintu rasta biya hua nimite bishi inconvenience pa laga ase. Itu opor te yate itu rasta stress laga opor te bi moikhan janibole mon thaka karne yate Vihoto busti te ahina ase, aro moikhan logote head gaonbura bi ase. To itu overall itu rasta tu hoi 7 Mile Chumukedima pra yate Mahainamchi aha laga stress tu sob manu la rasta ase, aro rasta divert kuri dise koile yate sob manu ahina loi. Kintu ekta inconvenience tu itya sob manu bi koi ase rasta nabanai aro itu opor te choto ase. Moikhan ke koi dibi, itu rasta stress tu kiman sal nabanai na ase aro kinika maintain kuri kena ahi ase? Acha, itu rasta bana tu 2017 pra banai kena 2020 te hi khotom kurise itu rasta tu. Hole bi itu pache te tu rasta tu sa bi sa nai, aro itya koi nishina, itya Dimapur to Kohima road blockade kura ase. Poila bi yate Kohima to Dimapur rasta bana time te itu rasta hi up down kore. Itu pra ami government ke kobole mon thaka tu, state government logote kobole thaka tu, itu rasta tu khali ekta jati laga nohoi, Zeliang laga bi nohoi, Sema laga bi nohoi, nohole bi kunba laga jati bi nohoi, itu tu whole Nagaland rasta road ase. Itu pra ite poila ami khan sathi khan bi koi dise wala, hole bi ami ite kobole thaka tu, itu rasta tu ase, hole bi choto kuri kena rasta ite tu berabo nore. Ini apna khan ite dekha ase, Kohima road tu tate blockade kuri kena itu chalu ase. Itu rasta tu ite gari duita bi crossing kuribole bi nopare. Aro lana nai, lana tu banabo lage. Aro itu poila 2-3 sal hoise, itu rasta two lane banabo koi kena measurement pura central government pra ahi kena pura measurement loi kena okay kuri kena ami khan laga bi clarification, itu NOC loi kena jai jaise. To itu bi kotha bi nai, itu bi apos to aha nai, itu pra ami state government ke request kura tu, itu rasta tu khali itu ite situation karon nohoi, hole bi aha laga din te bi inika incident tu log kuribole ase. Kohima aro Dimapur laga blockade tu hobole ase, itu pra itu rasta tu already ready kuri kena rakhibo lage itu tu. Itu pra 7 Mile to Maigam, Maigam to Pimla, Pimla to Jacob Vihuto, Khehoi, Mainemtsu, inika ase. Aro itu pra Jalukie, Pering, Marom, itu tok ja ase, itu rasta tu. Manipur tok bi ja ase. Itu pra, itu rasta tu government tu jaldi take up kuri dibi koi kena ami itu koi ase. Ite ami kotha kura, ami laga back side te ekta turning ase, tate jua sal te New Jalukie manu ekjon, women ekta, ama yate pra accident kuri kena muri jaise. Dead body tu ami khan bosti para pura arrange kuri kena pathai dise. Itu nishina iman biya biya laga rasta, iman te landslide aro itu ki ki itu apna khan ite rasta pura verify kurile tu apna khan ekdum juha rasta nishina ase. Aro ite whole Nagaland capital laga rasta ite hi chalu ase. Itu pura central government tu paila banabo koi nishina state government, central government pura dia nishina paila measurement loi nishina state government bi itu tu take up kuri dibi koi kena, jaldi take up kuri dibi koi kena ami itu kotha kura ase. Aro ami ekta request kuribo koa tu minister, chief minister and tai laga colleagues, minister, cabinet minister kiman ase, ami request kura ase, apna khan itu jaldi itu rasta tu two lane bana dibo koa tu, itu two lane bana dibi, aro ki rasta itu biya ase, itu tu lana tu banabo lage, itu lana tu jaldi bana dibi koi kena itu bi request kura ase. Apna khan ite apna khan government time te apna khan banale mani generation khan tu apna khan tu blessing pabo. Hole bi apna khan ite jana najana nishina no bana kena ini rakhi dile mani aro nasale mani generation ahile itu apna khan ke bi itu tu papi ase koi kena apna khan welta pra apna khan hi papi khabo. Itu pra itu tu whole Naga laga rasta ase. Itu pra Peren to Dimapur ite itu rasta ase. Aro Jalukie road tu ite itu chalu ha ase. Itu Jalukie road ase. Hole bi itu Jalukie ekta district road tu sabi to. Itu Naga man khan itu ekta district ra kinka ase itu sabi. Itu sai kena ami request kura tu Nagaland government tu itu jaldi take up kuri dibi koi kena iman kotha kuri dia ase. Thank you. Thank you. Thank you so much. Itia Vihoto busti laga gaonbura pra sob public laga on behalf pra grievances. Sob manu itia alternative route koa tu diversion kuri dia tu itia itu laga rasta he chula ase. Gaonbura pra koi dia nisna itia chuha laga rasta he, chuha laga rasta nisna ase koise. Hoile bi moi itu koi dibo lengra laga rasta. Lengra nisna ase, ekta side phale koile tera hoi jai, enika laga rasta condition te ase. To age te gaonbura pra koi dia nisna 2017 aro 2017 te bana tu 20 te khotom hoise, kintu quality, work quality tu tai gaonbura tu work quality la opor te tu koa nai. Hoile bi work quality alop bhal nohoa nimite aro specially rasta banaile bi drainage system, nala nabanaise koile, itue bishi bhag moikhan pani girise koile rasta tu bia hoi jai. To itia most important road tu, routes tu yate National Highway 29 itu block hoise koile itu laga rasta e sob manu chulai na ahe. Yate Dimapur pra Kohima ja la ekla nohoi, Manipur laga rasta, Manipur te jabole laga rasta bi yate sob loi na itia jai ase. Aro itia public inconvenience laga kotha ekla nohoi kena public service aro itu rasta lobole la bi rasta choto hua opor te itu rasta bia hua nimite itia public khan Vihoto laga gaonbura pra on behalf of public sob manu bi kotha kuribo napare. Kintu yate takhan pra yate busti te bohi kena takhan he dikhi kena gari khan bi kinika aha ja kure takhan he reality tu dikhe. Ja aha kure moikhan bi sob manu jane. Kintu government laga ekta positive response, ekta quick action. Aji this week ekla nohoi, ahibole din te bi National Highway 29 ketia itu block hobo, itu tu guarantee nai, aro eneka block hoise koile itu hi chulabole ase. Future nimite, itia takhan future nimite bi moikhan itu state government bi ekta step loi kena, itu joldi itu rasta laga stretch bi banai dile bishi bhal hobo. Two lane banabole laga itu takhan ahina bi saina jai jaise koise, promise bana la bi, promise kuria la bi, joldi itu kuri dile bishi bhal hobo. Itia itu Dimapur to itu Mahainamchi laga stretch mojote busti manu thaka khan ekla laga itu rasta nohoi. Sob manu all over Nagaland, itia Manipur phale pra bi aha la rasta tu itu sob chulai ase. To future nimite bi ahibole din te bi itia pani giribole la bi this week pani giribole la bi bishi itia predict kurina ase. To National Highway 29 te ekla nohoi na yate bi rasta choto hua nimite ketiaba mudslide bi jabole thakibo pare, aro bishi bhag tu kunba rasta part te tu adha rasta bi jai na thaka la bi ase. Hoi, itia emergency nimite PWD department khan tu itia takhan kinar kinar te bi fill up, mati khan tu etia fill up kuri na ja ase. Hoile bi etu tu temporary ase. Permanent solution nimite sob manu convenience nimite etu rasta alternate, only lifeline alternate routes tu etu ase. State government hoile bi ekta public laga grievances, public pra appeal kura laga bi huni di na moikhan laga sob common purpose, common convenience nimite rasta, etu rasta bi banai dile bishi bhal hobo. Aro state government bi para tak road infrastructure rasta te focus kuribo koina tai khan bi etu election na age te promise kuri dia laga manifesto tu alop hoile bi kuri dile bishi bhal hobo. Eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hari with camera person Joy Watch for Hornbill TV.